СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина тата Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев ҫӗнӗ сцена уҫрӗҫ. Ку савӑнӑҫ ҫамрӑксен театрӗнче пулчӗ. Ҫӗнпӳрт уявӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Мӗн курман пулӗ ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн вӑрӑм та тумхахлӑ историйӗнче. 85 ҫул каялла ӑна Ехрем хуҫа урамӗнче рабочисен клубӗнче чӑваш ачисем валли йӗркеленӗ. Коммунизм идеологине, тӗнче пролетари революци, пролетарилле революци юхӑмне малалла тӗнчене сарас, чӑвашсем хушшинче те сарас тесе мӗнле калас, театрне ҫав шухӑшпа туса хунӑ пулнӑ. Коммунизм шухӑшӗсем вӗсем ӗмӗрне те вӗҫленмеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ахаль халӑха, ахаль пурнӑҫа пурӑнма нихӑҫан та ҫӑмӑл пулман, ҫӑмӑл пулмасть те. Анчах та мӗне пула, ҫав хальхи йывӑрлӑхсене пулах эпир те киллӗ ҫуртлӑ пулса татӑмӑр. Каярахпа театр тата темиҫе хутчен тӗрлӗ ҫурта куҫать. Раҫҫей патшалӑх тытӑмӗ пуҫланса кайсан артистсене ачасен театрӗ шурӑ Шупашкарта пулатех тесе культура учрежденин проектне кӑна мар, макетне туса ҫӗнӗ вырӑн палӑртсах шантарнӑ. Ун чух ҫак сӑлтавпа тӗп хула депутачӗ пулнӑ май Анатолий Кибеч халӑх писателӗ нумай чупнӑ. Ҫакӑн пек ҫамрӑксен театрӗ уйрӑм ҫуртра пулассине Иртнӗ ҫулсенче эпир ӗмӗтленнӗ, тӑрӑшнӑ, депутатсемпе те калаҫнӑ, хула пуҫлӑхӗсемпе те калаҫнӑ тата ытти культура ҫыннисемпе пӗр шухӑшлӑ пулса ҫырусем тӑратнӑ. Халь ӗнтӗ куратпӑр, тӑрӑшни сая каймарӗ. Шантарнӑ хыҫҫӑн артистсем шӑл ҫыртса, чӗрене чӑмӑртаса тата темиҫе хутчен тӗрлӗ ҫӗре куҫнӑ. Ҫапла тата тепӗр чӗрӗк ӗмӗр иртнӗ хыҫҫӑн театра ачаран юратса ӳснӗ Тутарстан чӑвашӗ культура министрне килсе вырнаҫсан тин ҫак 80 ҫул хушши тӑсӑлнӑ ыйтӑва татса пама пултартӑмӑр. Мӗн пӗчӗкрен эпӗ астӑвасса пирӗн ялта ҫак чӑваш ҫамрӑксен театрӗсем килсе ҫӳресе пире ӳстерсе ҫын тухма пулӑшнӑ. Вот ҫавна калас килет. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ каласшӑн мӗн министр пулса мар, ҫав куракансен хушшинчи пӗр ҫынни чун-чӗрери ҫав чыса, чиста сывлӑха театрне парнелес тесе тӑрӑшса ҫав ӗҫе тӑвасшӑнччӗ. Ҫак вӑрӑм историйӗн уявӗ чӑннипех те тивӗҫлӗ пулчӗ. Мӗн кӑна кӑтартмарӗҫ пулӗ артистсем, кам кӑна тухмарӗ сцена ҫине. Йӑлана пӑхӑнса ҫӗнӗ сценӑна хӗрлӗ хӑю касса уҫрӗҫ. Министрпа пӗрле чӑваш халӑхӗн чи юратнӑ артисчӗ Вера Кузьмина тата артист пулас ӗмӗтлӗ пӗчӗк Саша Михайлова. Театр халӗ чӑнах та ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Курмалли кунта тем те пур. Ӑсталӑх енчен те артистсене ытларах палӑртма пуҫларӗҫ. Иосиф Дмитриев каланӑ Ҫеҫпӗл сӑввисене пухӑннисем Турӑ умӗнчи кӗлӗ пек йышӑнчӗҫ. Республикӑмӑрти культура учрежденисен ертӳҫисем сцена ҫинче харӑс тӑрса ӗҫтешӗсене ҫӗнӗ ҫуртлӑ пулнӑ ятпа чунтан-чӗререн саламларӗҫ. Театр ертӳҫи Елена Николаева паян чи телейлӗ ҫын. Ҫак саманта кӗтсе илес тесе вӑл ҫав тери нумай вӑй хунӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пӗрле ӗҫлекенсем ӑна хисепленӗ пеккине тек ниҫта та кураймӑн. Ҫуртне илсессӗн кӑтартмалли япали пултӑр, спектаклӗ пултӑр, мухтанмалӑх фестивалӗсем пулччӑр. Ҫавӑнпа та ҫак ҫак ҫурта илнӗренпе эпир нумай япала чӗртсе ятӑмӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Игорь Ульянов.